Right croeso I sesiwn 2 sy'n trafod bywyd cyn coleg. Felly, Sophia, da ni'n mynd I ddechrau gyda ti, os maen nhw'n iawn. Felly, oedd ti'n mynd mewn open event neu rhywbeth, o oedd y coleg yn dod I ti yn yr ysgol? Wel, roedd Covid was really bad at the time, felly roedd open events ar-lein. Yeah. Ond roedd it was really hard. Roedd I ddim yn gwybod sut I wneud e. Yeah. So, roedd I wedi trio joino, ond I joined at the end. Yeah. Or roedd i'n really confusing. Yeah, ond, yeah. Ond nawr ti yma, yeah. Mae'n ffantastig lle yma, a be maen nhw'n gynnig yn gret yndi? Yeah, ond achos ni'n llys gynhadol, ni'n redeg open days, a mae'n great, mae popeth yma, a there's so much information. Yeah. Mae gael ni stond in. Mae gael ni da iawn. stond in. Efo losin. Oes na stwff rhydd? Loads. Boteli, Fel be? bagiau, losin. Bottle shebang. A pryd mae hynny'n digwydd? Achos fi'n dod draw. Every mis o Dwi'n dod gyda'r plant. Fi'n ni'n gweld ti ar un nes. Mae plant fi yn licor stwff rhydd. Mae gael ni boteli. Bagiau, boteli. Mae pawb yn hoffi stond yn ni. Mae nhw'n dod draw yn freebies o'r yn gadael. O da iawn. Mae hwn yn gret yndi, achos mae hwn yn sefyll mas Llynos. Os ti'n mynd am swydd, bydd rhywun yn gweud, mae Llynos wedi gwneud lot o stwff. Tywed, o ran y coleg, gyda'r stwff ti'n astudio. A mae'n datblygu sgiliau na fel cyfathrebu a pethau fel na. Cadw iaith. Cadw iaith yn fynd. A hefyd, a mae'n pwynt dda, rhywbeth fel hyn. Neu podlediad fel hyn. Yn bendant. Mae hwn yn really bwysig. A mae'n neis i'n gallu wneud yn Cymraeg hefyd. Yeah. Fel cael y cyfle na. A ni'n ffrindiau nawr. A mae'n neis I cael y Cymraeg yn mynd mas yn fwy. Wel, chi'n grŵp nawr. O, ie. Mae'n ti cario ymlaen yn neud podlediad fel hyn. Ond Llynos, be amdano ti? Es i'r coleg just I weld beth oedd yn gynnig? Neu, ti'n rhan o'r Covid peth yn ti? Ie, Covid gen. Roedd rhywbeth wedi mynd anghywir gyda fy, application fi. O ie. So roedd Be digwyddodd e? Roedd nhw wedi rhoi fi ar y cwrs anghywir. So dim lefelau A. Ond ar y dydd, wedyn dwi wedi mynd yma, wedyn nhw wedi ffixio fe mewn 5 munud. Ond roedd I heb wedi cael induction neu ddim. Ond pam dwi wedi bod yma, wedyn haws I gwybod be mae pobl... I gwybod ble mae popeth yn. A mae'n dweud ar timetable ni y stafelloedd. Mae staff yn gret yma. Mae'n lyflu. Mae nhw'n lyflu. Mae nhw'n mor neis. A mae'n fel... Os ti'n fel ar y dyddiau cyntaf, ti'n fel, dwi ddim yn gwybod ble dwi'n mynd, ti'n just gallu gofyn rhywun, a mae'n mor neis, Personol, yn dyn nhw? A proffesiynol hefyd. A maen nhw'n gwybod chi'n fwy, dwi'n credu. Am be amdano ti, oeddech chi'n clywed rhywbeth am Coleg y Cymoedd, neu gweld rhywbeth ar y we? Wel, pryd oedd I wedi cael y peth am y pêl-droed, dechreuais I edrych mewn i'r coleg, hefyd oedd yn dal yn dywisiad anodd bron. Des I am induction ddo, pryd oedd ni yma, a roedd yn really dda. Roedd ti'n cael cyfle I cwrdd y pobl, bydd yn eich cwrsiau a cydda rai o'r athrawon hefyd. A mae'n just neis I cael y dyddiau cyntaf na cyn I chi mynd mewn yn go iawn. Hefyd mae'n just yn chance I just bod yn cyfforddus yn y coleg cyn I chi dechrau. Lovely. Mae'r awyrgylch yn dda hefyd, Llynos, yn y coleg I gyd. So, ti wedi gwneud lot o ffrindiau? O'r Cymoedd hefyd? Pob gwrs, dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau. Ar dydd gantaf, wnes I ffrind yn dosbarth iechyd y gofal fi, a mae hi'n ffrind dda I fi a Sophia nawr. A pobl o Gaerdydd hefyd? Dwi heb wedi ffeindio unrhyw un o Caerdydd. Na, just y Cymoedd? Cymoedd. Gret. Ond o ran, tymod, yr awyrgylch yma yn y coleg, oedd yn gwahanol iawn i'r ysgol? Gwahanol iawn. Mae'n it's just so relaxed. Ti'n gallu ymlacio. No pressure, really. Mae yn, ond dim, Ond beth am y gwaith, achos chi gyd wedi sôn, mae'r gwaith yn anodd, ond y peth yw, dyna beth sy'n digwydd. Pan ti'n neud lefel A, ond ti'n cael y help gan y tutors a phethau? Mae'n fel ni'n defnyddio Teams a pethau. Os mae gyda ti cwestiwn, ti jyst yn defnyddio message athro a ti'n cael ateb yn syth, really. Mae'n convenient, dwi'n credu dyna'r gair I disgrifio fe. A maen nhw yna I helpu chi. Dyna'r peth maen nhw'n dweud fel y mwyaf. Maen nhw yna I helpu chi a maen nhw yna I cael chi I cael eich gorau mas o gwaith, pethau fel yna. Maen nhw eisiau I chi wneud yn dda. Maen nhw'n geisio I gythio chi I wneud beth chi'n gallu. A dwi'n credu y gwahaniaeth I ysgol yw, mae'r athrawon yma, maen nhw'n fel specialists yn ei pethau. So fel mae gen ni fel specialist A-level. Yn lle yn ysgol, efallai,
maen nhw'n dysgu fel tygau ac lefel A ac efallai blwyddyn 7. Ti'n gwybod, mae yna gwahaniaeth na lle mae nhw gyda jyst yr edge tipyn dros efallai dysgu yn ysgol i cymharu â coleg. A beth o'n i'n ffindo pan ni o'n y coleg blynyddoedd yn ôl, oedden nhw'n really helpu fi ddewis be i wneud yn y dyfodol hefyd. Ti'n cael yr un peth? Mae nhw'n mynd â ni fel... es i gyda'r Sarah Network, dwi'n rhan o hynna, hefyd dwi'n gwneud 4 lefel A. A es i lan i Oxford cwpl o dyddiau yn ôl. Wow. A nes i cael fel y profiad na. Dwi'n credu fel mae'r profiadau fel na, dysgu am prifysgolion ac yr opsiynau eraill hefyd. Fel maen nhw'n dweud wrth chi am fel apprenticeships a businesses a pethau fel na. Mae'r cyfle na, mae'n gwych i jyst gweld pob opsiwn. Hefyd dwi'n credu yn ysgolion, mae tipyn o poes am fynd i prifysgol ac yn wedig fynd i prifysgolion Cymraeg hefyd. Fel wrth gwrs mae'n bwysig i cael y Cymraeg a mynd i prifysgolion Cymraeg, ond dylwn ni cael yr opsiwn hefyd i edrych tipyn yn ymhellach. Na'n pwynt dda, yndi? Ni gyd wedi mynd i dydd agored am prifysgol, university a pethau. Wedyn ni gyd yna, wedyn pob university fanna. Lawr yn Cardiff Met, wedyn fel UCAS event. UCAS event, massive. Mae prifysgol Caerdydd yn ffantastig yn dydw. Mae'n y cyrsiau da dyn nhw. So mae'n swnio'n fel, yn Sophia, da ni'n mynd i ddechrau dy ti, os ma'n iawn. Mae'n swnio fel, yn y chweched, mewn ysgol, mae'n bach o bwys. Ti'n teimlo mae'n bwys trwy'r amser, ond yma, jyst i weld ti, ti'n really yn fyw pan ti'n siarad am bywyd yn y coleg. Ti'n teimlo, mae yna gwahaniaeth mawr rhwng bywyd yn y coleg a bywyd yn y chweched. Achos mae fi'r brawd yn y chweched nawr. Ydy'n really stressed? Ddim really, ond mae'n dal mewn ysgol, really. Thrawn yn trainer... Mae'n gwisgo uniform hefyd? Oh, wow. Of course, on his tail if he doesn't do homework, whatever. Ond fan hyn, ti'n mwy rydd, really. Of course, mae'n dal y pressure yna, ond mae'n llawer mwy independence. Ond mae'n rhaid i ti cadw llygad ar yr amser hefyd, ynddi? Dyna beth oedd y grŵp oedd yn siarad Saesneg gyda ni yn gweud yn y sesiwn cyntaf. Mae'n rhaid i ti cadw llygad ar y cloc ar amser. Os ti'n cael dydd Mawrth, dydd Mercher off, wel, ti ddim yn actually off. Ti dal yn gwneud gwaith. Dwi'n mewn 4 dydd yr wythnos. Wyt ti? So, rydyn ni fel arfer yn cael, Wednesdays ar-line, ond maen nhw wedi stopio hwnna nawr. So ti yn y coleg nawr? Na, mae'n just dydd bant nawr. O, right, okay. O, da iawn. Dim ond am y cwpl o wythnos. Oes jobs dy ti o gwbl? Oes swydd dy ti? Be ti'n neud? Dwi'n neud catering for kids parties. O, right, okay. So dwi'n neud hwnna fel mewn bowling alley. Okay, da iawn. Wel, roedd i yn gweithio yn y Vale. Dwi'n housekeeping, ond... Yn y gwesti? Yeah. Ond I quit a while ago, Ionawr, dwi'n meddwl. Wedyn dwi'n chwilio am jobiau eraill nawr. Dwi wedi cael interview of KFC dra fanna. Okay, right. Just fuming. Dyna pam ti'n seto lan busnes newydd. Bakery, better than Greg's. Better than Greg's. Better than Greg's. Better than KFC and Greg's. Am y interview fanna. Wel, ni di enwer dy busnes newydd. Mae'r Llynos yn cael cut hefyd. Brilliant. All hired. Oes job dy ti? Dwi jyst mynd i dechrau. Dwi wedi cael job. Dwi'n mynd i gweithio yn theatr fel front of house. Da iawn. Pa un? Mae yn Aberdare Coliseum. Coliseum, fi'n gwybod yna Coliseum. Mae'n lyflu. A gweithio yn y Park and Day hefyd. Da iawn. Fab. A o ran y balance, ydy yn anodd pan ti'n gweithio a wneud y gwaith cartref? Mae'n gallu bod pan mae'n ddod lan i arholiadau, ond chi angen ffeindio y balance am chi. Mae'n wahanol am pob person. So os chi'n person sy'n gallu delio efo ABC, wedyn mae'n iawn, ond ti'n methu, mae'n mynd i bod yn learning curve i chi. Mae rhaid i chi gwybod fel limits eich hun. Mae'n dod i faint chi'n cymryd ymlaen a pethau fel yna. Fel os ti'n gallu gwneud pethau brysur, os chi'n fel trefnus, chi'n gallu gwneud llwyth. Ond peidiwch fel overwork o eich hun, neu chi'n mynd yn stress. Na, geiriau da. All yn trefnus yn very... Mae trefn yn pwysig, dwi'n credu, pryd chi'n dod i coleg. Os mae gyda chi fel
plan, dwi'n credu fydd popeth yn mynd smoothly, fel dwi'n trefnus iawn, fel dwi'n hoffi trefn, a dyna beth dwi'n gwneud, fel dwi'n gwybod, mae gen i pêl-droed ar y dyddiau yma, mae gen i coleg ar y dyddiau yma, dwi'n mynd i gweithio ar y dyddiau yma. So mae'n fel, os dwi'n cael plan, byddai ddim yn stres how dwi'n gwybod popeth sydd yn mynd ymlaen, a mae'n pwysig i cael hynna, ie. Fab.